Kokti salo Tripura Democratic Front ni saktharmung bai srang salo helicopter crash wngwi ha kotorni Chief of Defence Staff Bipin Rawat tei Indian Armed Force ni kisasuk ojamarokno khobwi khorok 13 thwinairokno borom yapharwi phwnangjakha chati kwchwng. Manjakha TDF bodolni achukphang Pujon Biswas tei bodolni ojama Tapos De akosong. Srang salo Tamil Nadu Sulur ni simi Coonoor thangmani jorao achomsa bai klaimani Indian Air Force ni Mi-17V5 kaisa helicopter. Helicopter o tongmani aphuru ha kotorni Chief of Defence Staff Bipin Rawat, bini logesong Madhulika tei Indian Armed Force ni kisasuk ojamarokno khobwi khorok 14 adongrok. Patimungo thwinani nangkha ha kotorni Chief of Defence Staff Bipin Rawat, bini logesong Madhulika tei Indian Army Force ni kisasuk ojamarokno khobwi khorok 13 adongrok. Aboni bagwi kokti salo Tripura Democratic Front ni saktharmung bai srang salo helicopter crash wngwi ha kotorni Chief of Defence Staff Bipin Rawat tei Indian Army Force ni kisasuk ojamarokno khobwi khorok 13 thwinairokno borom yapharwi niyungma bwskango phwnangjakha chati kwchwng. Manjakha TDF bodolni achukphang Pujon Biswas tei bodolni ojama Tapos De akosong. ভারতবর্ষের CDS general Shri Bipin Rawat এবং ওনার পরিবার সহ army cadres অনেকজন শহীদ হয়ে গেছেন একটা চপার দুর্ঘটনাতে। তার জন্য আজকে ওদের আত্মার শান্তি কামনা করে এবং ওদের প্রতি কন্ডোলেন্স দেখিয়ে আমরা আজকে এখানে উজ্জয়ন্ত প্যালেসের সামনে আমরা মোমবাতি দিয়েছি এবং ফুল পুষ্প দান করেছি। ত্রিপুরা ডেমোক্রেটিক ফ্রন্টের তরফ থেকে আজকে আমরা এই উদ্যোগ নিয়েছি এবং করেছি সবাইকে নিয়ে। Rajakhor aguli simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.